Los. No thiab na. Koj heev diam los? Koj sim saib seb kuv mus ua los lawm mas zoo nkauj heev li. Yog li ntawd no koj puas ntseeg kuv no mas los? Os, nyob qhov twg na, muab rau kuv saib tso. Nyob zoo xib fwb. Kuv yeej tsis yeem kiag li os. Yog zoo li ntawd no kuv yeem muaj me nyuam xwb ntshe nws zoo dua. Tab sis tos kuv mus kawm los tso na. Yog cov ntses dab tsi thiaj li tsis ua npua hauv dej li? Yog cov ntses dab tsi thiaj li nyob tas txwv saum nplaim dej? Xib fwb, thov txim, yog koj noog leej twg os? Aw, twb yog kuv noog nej ntag los, leej twg thiaj li yuav teb tau? Yees Swb los? Cov ntses uas nyiam nyob saum nplaim dej ces kuj yog cov ntses kaus ncauj noog. Ho yog hom ntses twg no uas txog lub caij ntuj los nag thiaj li nyiam nce dej tuaj mus tsuam qe saum liaj? Yees Swb lawm. Xws li kuj yog hom ntses dub tw. Nyob rau lub nroog twg thiaj li tsis muaj uas... Yees Swb los xib fwb? Nej cov tub kawm ntxhais kawm tsis muaj tus teb kiag li. Yog li no puas paub hais tias vim li cas poj niam thiaj li xeeb tub? Yees Swb los xib fwb? Raug lawm. Cov niam laus thiab tij laug uas los tau kawm tiav mus ntawd los tau piav rau peb hais tias nkawd ob leeg twb ua tib zoo hais tog niam tog txiv ntawm tog tub tog ntxhais tib si, tab sis kuj tsis muaj leej twg paub hais tias nkawd ob leeg ploj mus rau qhov twg lawm. Txawm hais tias yog tub ceev xwm kiag los lawv twb nrhiav tsis tau, lub cev kiag los twb nrhiav tsis pom. Peb yeej nrhiav tsis pom nkawd ob tug ntawd kiag li los tau ntev. Tiam sis qhov peb ntseeg siab tshaj plaws ntawd, nkawd ob tug ntawd tau tag lub neej txoj sia lawm, vim hais tias muaj neeg tuaj hnov lub suab poj niam thiab lub suab txiv neej nrov nyob rau tom lub tsev tod tuaj. Tsuas paub hais tias lawv yeej tsis nyiam tawm sab nraud li, tsuas yog li ntawd xwb, hais txog ntawm qhov tuag thiab tsis tau tuag mas kuv yeej tsis paub kiag li. Nej ho yuav noog tej no mus ua dab tsi? Yog tias tuag lawm tiag tiag na, tsam no twb rov qab los yug dua tshiab los. Kuj ua tej tau yam uas muaj siab kawg, tab sis txoj nkauj uas nej coj tuaj sim ntawd qub dhau heev lawm. Qhov ntawd nws twb tsis yog qhov xib fwb xav tau ne. Tsuas yog peb xav paub hais tias xib fwb puas ntseeg hais tias muaj ib co xyw dab nyob rau hauv peb lub tsev kawm ntawv qib siab no thiab. Pib ntawm qhov uas lawv tau tso yeeb yaj kiab rau koj saib, dhau ntawd lawm ces lawv yaum koj mus ua si nrog dab. Yog hais tias koj nrog dab ua si ntau ntau, ces dab yuav pib qhia koj kom muaj txoj kev kaj siab rau cov tub kawm txhua txhua tus. Yog li ntawd, koj tsis txhob mus mloog cov tub kawm nyob hauv chav no tas tas. Mas Lais, ho yuav mus mob tej qog noj ntshav ntawd ua dab tsi na? Koj puas paub hais tias cov neeg mob qog noj ntshav yuav tuag txhua txhua tus na? Koj mob twb muaj ntau yam ua cas ho tsis mob no? Yog li ntawd no ces kav tsij hu xaus tuaj mus nrhiav tsev hauj sam ua ntej puas tau? Ho chav tom no yog chav xib fwb qhia qib peb. Nyob zoo os xib fwb, nyob zoo rau nej txhua tus xib fwb os. Tus no yog xib fwb Ntau Moo, twb yog hais tias nws yuav tuaj qhia tub ntxhais hluas sawv daws kaum duab xwb os. Thov txim, xib fwb, qhov uas koj quaj ntawm koj yog koj tu siab los zoo siab na? Twb yog hais tias nws tus txiv tab tom mob qog noj ntshav tab tom yuav tuag lawm na. Kws kho mob hais tias nws tab tom yuav tuag no los? Tej no tsuas yog hais tias kuv xav xwb os. Ntuj, qhov ntawd tsuas yog hais tias koj xav xwb, kuv xav mas tsis muaj dab tsi txaus ntshai li os. Thiab tam sim no na nyob rau peb lub zos no muaj tsev kho mob zoo heev li. Tsuas yog hais tias nws nyuam qhuav pib mob xwb, nej coj mus phais kiag ces zoo tuaj qab nrho lawm. Li no xwb tsis tas koj yuav txhawj li na. Thiab tsis tas li ntawd peb cov tshuaj ntsuab Hmoob na yeej kho tau qog noj ntshav. Yog koj noj lawm qog yuav tsis huam tuaj, koj num thaj ua neeg mus ntxiv li 30 40 xyoo koj mam li tuag. Os, yog lawm. Hais txog tej tshuaj Hmoob ntawm koj na, Twb tau kho cov neeg mob qaug noj ntshav no los lawm, tsis tas li tseem yog cov neeg nrov nrov thiab hos. Es nws puas zoo mas los? Ces nws tuag lawm xwb. Yau, yog tias mob qaug noj ntshav ces yeej tsis seem li os, yeej kawg tuag xwb os. Txoj kev los kho tus mob no kom zoo nws muaj ntau heev li. Muaj cov tub ntsuam xyuas lawv qhia hais tias yog zaum quav tes quav taw zoo li ib tug hauj sam qaug noj ntshav yuav huam loj zuj zus tuaj. Cov kab mob qaug noj ntshav no yeej tsis txaus ntshai kiag li. Koj yuav mus ntshai nws ua tus dab tsi mas, tsim nyog tus kab mob qaug noj ntshav yuav tsum ntshai yus, yog hais tias yus tuag mus lawm ces tus kab mob kuj tuag lawm yus qab mus lawm thiab. Yog li ntawd kuv xav hais tias peb sib tham tso tseg li no xwb. Yog li ntawd no cia ua li no, los txog txij no lawm ces cia tham li cas teeb meem ntxiv yom, hais txog tej teeb meem uas koj tus txiv tsis los tsev nag hmo ntawd na. Nyaj nej yuav nkag siab sau pom? Twb yog hais tias nag hmo kuv tus txiv nws tau mus nrog nws cov phooj ywg haus cawv, twb tas tsam no lawm, los twb tsis tau pom nws los txog tsev thiab, ces thiaj li ua rau kuv xav tau ob nqe. Yog nws tsis muaj lwm tus hluas nkauj, ces yuav tsum muaj lwm lwm tus hluas nkauj lawm. Ntuj, koj mas tseem muab xav ua ob nqe lawm thiab. Raws li kuv xav mas hais txog qhov no tsis tsim nyog yuav muaj dab tsi kiag li. Tom soj, raws li kuv saib mas xib fwb Tsab Mim koj lub ntsej lub muag, kuv ntseeg tau hais tias koj yog ib tug poj niam uas zoo nkauj tshaj plaws li. Yog lawm. Xib fwb Tsab Mim ntshe yuav nyuaj heev qhov ua koj tus txiv, yuav ntsia pom hais tias lwm tus hluas nkauj zoo nkauj tshaj koj lawm. Yog li no kuv xav hais tias ntshe yog nws mus nrog nws cov phooj ywg haus cawv lawm xwb. Ntev ntev lawv mam sib ntsib ib zaug es lawv thiaj li noj tsau hau qau dhau lawm, cov phooj ywg sawv daws thiaj li tsis kam nws tsav tsheb los tsev vim hais tias muaj kev phom sij heev. Nws thiaj li tau nrog phooj ywg pw tom phooj ywg tsev lawm, ces pw ib hmo kaj ntug ces nws thiaj li qis nws tus phooj ywg ces tsis tshoj hnav mus ua hauj lwm lawm. Raws li kuv xav mas xib fwb, hmo no koj na yuav tsum rov qab mus ua zaub ua mov ncho hlo tos nws. Ntxim li tam sim no mas nws yuav nqhis koj cov zaub mov heev li xib fwb. Kuv yeej tsis txawj ua zaub mov kiag li os. Twb yog hais tias lub tsheb peb tuaj ntawd nws lub log tawg lawm. Yog lawm xib fwb, twb yog peb lub log tsheb tawg lawm na, thiab twb yog peb tsheb tau lawm xwb. Yog li lawv hais lawm xib fwb, twb yog hais tias lub log tsheb tawg lawm, lub tsheb twb khiav tsis tau, peb thiaj li tuaj tau lig os xib fwb. Nej plaub leeg cia li mus zaum plaub cia kaum na. Ua li xib fwb. Los mus tsuag tsuag. Zaum no xib fwb yuav cia tag nrho nej plaub leeg sau rau nplooj ntawv uas xib fwb muab rau nej ntawd, teb los rau xib fwb hais tias nej lub tsheb lub log twb tawg. Yog hais tias nej teb ib yam nkaus, ces nej thiaj li dim. Ua li cas xib fwb? Xib fwb, cia li mus hais rau txoj mob tuaj tam sim no tsuag tsuag. Koj na, koj ua li cas rau peb tus xib fwb lawm no? Koj vwm lawm los yog ua cas? Cov li thiab lauj. Yog nws ua cas rau koj no? Yog hais tias xib fwb ua li cas no koj puas yuav thaj tsob no mas los? Vim kuv xav tau kev pab los ntawm nws. Pab dab tsi no? Yog hais tias koj tus ntawm no pheej ua li no na, yeej tsis yog koj pab li. Txawm hais tias peb cov ntawm no nws tuag lawm los peb thiaj li yuav muaj xib fwb tus ntsuj plig los nrog peb nyob ua ke thiab. Qhov tseeb tiag, kuv los yeej muaj ib tug muam nws yug ntse li koj tas li xwb. Tij laug xav qhia rau koj ib los hais tias tij laug los kuj muaj phooj ywg thiab, nws yog dab ib yam. Nws lub npe hu ua Dub, ua ntej nws yuav tuag nws kuj yug ntse ib yam li koj thiab, tiam sis nws yug cov ntse khab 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 thiab yug txiv neej ob hom thiab. Puas yuav muaj ntsej muag thiab? Dab ntse, ca da da dam, ca dam, ca dam, dam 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 dam. Yog kuv ua li cas no? Kws kho mob puas tau qhia hais tias kuv ua li cas na? Kuj tsis ua li cas ntau thiab. Twb cog lus rau kws kho mob tas lawm ntshe kuv yuav tsis qhia rau koj kiag li na. Yog ua cas neb tseem yuav npog kuv thiab mas los? Yeej tsis ua li cas kiag li na los, tsis nco qab lawm. Cia kuv xav ua ntej tso nawb. Ua cas tseem yuav xav thiab mas los? Twb yog kws kho mob hais tias koj mob qaug noj ntshav loj tshaj plaws li lawm. Xyov kuv qhia puas yuav zoo thiab. Dab tsi no? Xib fwb, koj sim piav rau kuv mloog soj los. Vim li cas tib neeg ntiaj teb coob li coob ua cas ho yog kuv tus no thiab? Kuv yeej tsis kam kiag li na. Kws kho mob puas tau qhia hais tias yog ua nim no kuv tso tseg tsis txhob haus cawv haus npias, tsis txhob haus tshuaj, tsis txhob mus tham hluas nkauj lawm, es tso tseg txhua yam los nyob twj ywm. Kuv yuav muaj txoj sia nyob ntev ntev mus puas yog? Tsis tau qhia li os. Ntuj, xib fwb, twb muaj ib txhia neeg mob yam li koj thiab tab sis mas twb zoo lawm na xib fwb. Ntuj, yeej tsis muaj tseeb li os. Koj sim qhia kuv saib, yog hais tias peb leeg mob no tus uas tseem muaj txoj sia nyob ob leeg xwb li yeej tau lawm. Koj sim qhia kiag los rau kuv na has los. Tsis txhob xav ntau ntau na. Koj tsis pw saum ib pliag tso, kuv twb hu qhia rau koj tsev neeg lawm hais tias koj tsis ua li cas ntau thiab kom lawv tsis txhob txhawj dab tsi kiag li no. Tsis tas li ntawd los yeej tsis muaj dab tsi txawv txawv tiag tiag li. Yog lawm. Ntshe kuv yuav pw tsis tsaug zog li os. Yog li ntawd no kuv sim npog ntsej muag kiag. Kuv twb sim lawm, kuv sim yeej tsis tau hauj lwm kiag li os. Yog li ntawd no, sim piav lub neej qub qab yav tas los saib nws ho zoo li cas no, koj xav hais tias nws puas zoo thiab? Tam sim no, cov qog noj ntshav ntawd nws nce rau saum koj lub hlwb lawm. Nyob li ntawd koj tus mob ces nws yog zaum kawg lawm xwb. Koj hais dab tsi no? Yog li kuv tshuav sij hawm pes tsawg lawm xwb? 10. 10 dab tsi mas los? Hnub, hli los yog hais tias xyoo na? Cuaj, yim, xya, rau, tsib, plaub, peb, ob, ib. Kuv tu siab uas kuv pab tsis tau nws, tus kwv nto moo ntawd nws tau tas sim neej lawm. Koj mob, kuv tseem tsis tau tuag na. Kuv tseem tsis tau tuag tiag ho. Ne, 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 tseem ciaj ciaj ne. Ua tus yim me ntsis thiab puas tau no los xib fwb? Kuv kho mob twb paub lawm hais tias koj tas sim neej lawm no na. Txawm li cas los yeej txhais tau hais tias koj tuag lawm no na, koj puas nkag siab? Nej cov ntawm nej na cia li npaj ib chav kho mob kom sai li sai tau. Txog txhua hmo me leej nus, kuv hnab cia lus vim yog kuv muaj khoob zoo. Ua cas koj pheej yuav hais tias hnab ntxim ntxub neeg npwb dab tsi? Los, los tom no, los peb haus cawv. Los lawm, los zaum ntawm no, los haus cawv. Ntshe kuv yuav haus tsis tau, kws kho mob hais tias kuv tus kab mob no nws tseem muaj nyob rau hauv kuv lub nruab ces tsis txhob haus cawv tsam ib pliag kuv tus kab mob nws qaug cawv lawm ces nws ho yuav npau taws ces kuv ho yuav mag sab thiab. Hej, nag hmo kuv tuaj mus tom nej zos, kuv pom koj qaug cawv koj twb hle ris tsho liab qab ploog mus rau qhov tom ntug dej los sav. Ho xib fwb, yog kuv tau ua li ntawd qhov twg mas los? Tsuas yog tus xib fwb qhia kos duab qub thaum ub xwb na. Xib fwb, yog ua li cas koj thiaj coj xib fwb mus kho mob tom tsev kho mob mas los? Tod tsuas yog muaj tib co cuab yeej kho mob qub qub xwb na, tej tug nws cuj cus tau npaum li no tseem yuav mus kho mob ua dab tsi? Lub tsev kho mob tod twb tsis muaj neeg mus ntev lawm os. Tsis na xib fwb, hnub uas kuv mus ntawd yeej tsis pom muaj neeg, tab sis hnub uas kuv tawm tsev kho mob los ntawd na kuv pom neeg tuaj kho mob coob tshaj plaws li. Ua cas yuav dim zis ua luaj li. Twb so ntev tag npaum li no na, tseem tuaj tim tsev kawm ntawv no thiab koj na. Nquag tiag tiag li koj. Koj kawm dab tsi no? Xib fwb, koj tsis haus cawv los kuj yog ib qho zoo, yog tsis li ntawd ces peb kuj yuav tau mus hu nkauj qhov lam ua ke ntxiv lawm thiab. Txawm hais tias kuv haus tau cawv los kuv yeej yuav tsis tso rau koj ua niam tsev tu tej no kiag li os xib fwb.